Һаумыһығыҙ, эфирда яңылыҡтарҙың сираттағы сығарылышы. Студияла Альмира Ишҡулатова бөгөнгө сығарылышта. Балаҫтарҙа фарсы мотивтары. Ҡала музейында күренекле рәссам Васил Ханнановтың үҙенсәлекле күргәҙмәһе асылды. Яҙмыш һыҙған һуҡмаҡ. Театр сәхнәһендә ҡуйылған әҫәрҙәре менән билдәле драматург Әминә Яхина оҙаҡ йылдар химия тармағында эшләгән. Балаҫтарҙа беҙ йылылыҡ һәм матурлыҡ өсөн иҙәнгә түшәргә күнеккәнбеҙ. Был ябай һәм кәрәкле әйберҙәрҙе сәнғәт кимәленә күтәреү һәр кемдең дә уйына килмәйҙер. Ә бына билдәле рәссам Вәкил Мирғазиян улы Ханнанов төрлө балаҫ һәм намаҙлыҡтарҙан үҙенсәлекле картиналар яһай. Ошо көндәрҙә ҡаланың тарих һәм крайҙы өйрәнеү музейы залында ҡыл ҡәләм оҫтаһының фарсы мотивтары тип аталған күргәҙмәһе асылды. Күргәҙмәгә килеүселәр үҙенсәлекле картиналарға ҡарап һоҡланыуын йәшермәй. Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған рәссамы, Рәсәй Федерацияһы рәссамдар союзы ағзаһы Васил Ханнанов был юлы сибайҙарға Азия проекты сиктәрендә ижад ителгән фарсы мотивтары тип аталған эштәрен тәҡдим итте. Беҙҙең Сибайҙа уның күргәҙмәһе икенсе тапҡыр асыла. Беренсе тапҡыр үткән йәй август айында ҙур проект сиктәрендә үтте ул. Шүрәле иле тип аталған проект. Был күргәҙмә проекты Азия тип атала. Шул Азия проекты сиктәрендә Персия мотивтары тигән күргәҙмә асыуға ирештек инде. Үҙенең эштәрендә автор юҡҡа ғына Сергей Есениндың портреты менән шиғырҙарын урынлаштырмай. Ул яратҡан шағирының фарсы мотивтары циклындағы киң билдәле шиғри юлдарҙы тәбиғи буяу, шафран, балсыҡ ҡулланып һүрәтләй. Васил Мирғазаян улының ошо темаға бағышланған 50ләп эшенең 31-е бөгөнгө күргәҙмәгә ҡуйылған. Үҙенең авторлыҡ позицияһын үҙенсәлекле итеп күрһәтеүгә ирешкән рәссамның был күргәҙмәһе 20 майға тиклем эшләйәсәк. Персия мотивтары күргәҙмәһе нимә менән ҡыҙыҡлы беҙҙең өсөн? Ул рәссамдың үҙенең авторлыҡ позициян күрһәтеү менән ҡыҙыҡлы экспериментатор икәнен беҙ белдек инде, сөнки ул төрлө техникалар эшләй, гравюра, графика, живопись техникаһында. Бында инде иҫке намаҙлыҡтар, иҫке паластар ярҙамында ул үҙенең яҡын кешеләренең, әсәһенең, апаһының һәм дә таныш булмаған ҡатын-ҡыҙҙар йөҙҙәрен асты тип әйтһәм дә була инде. Гөлсәрия Билева, Альмира Ишҡулатова, Алик Ҡадыров, Яңылыҡтар хеҙмәте. Китапһыҙ йорт, ҡошһоҙ урман ти халҡыбыҙ. Уҡыу, белем туплау кешенең аҡыл кимәлен үҫтереү өсөн бик ҙур роль уйнай. Был турала борондан белгәндәр һәм уҡыуға һәр саҡ әйҙәгәндәр. 23 апрелдә бөтә донъя китап һәм авторлыҡ хоҡуғын яҡлау көнө билдәләнде. Әлбиттә, был дата ижад иткән һәр кем өсөн мөһим. Ошо хаҡта күренекле яҙыусы драматург Әминә Миңдеғол ҡыҙы Яхина яҡшы белә. Киләһе яҙмала беҙ уның ижад юлына ҡыҫҡаса байҡау яһамаҡсыбыҙ. Математика, физика һәм химия фәндәренә өҫтөнлөк биргән Әминә Яхина ҡасандыр үҙен әҙәбиәт һәм сәнғәт өлкәһенә бәйләнермен тип уйлап та бирмәгәндер. Әммә уның Парижда ла алдыҡ беҙ «Ҡайрылмаһын ҡанаттар» тип аталған китаптары донъя күрмәһә, төрлө әҫәрҙәре театр сәхнәләрендә ҡуйылмаһа, хикәйә һәм шиғырҙары матбуғат биттәрендә баҫылып тормаһа, башҡорт донъяһы ҙур байлыҡтан мәхрүм булыр ине. Әлеге көндә был хазинаның авторы Сибай дәүләт драма театрында эшләй һәм халҡыбыҙҙың ҡыуандырыуын дауам итә. Нефтяной институтҡа юлландым. Институтҡа барып, шунда конкурстарҙы матур ғына итеп үтеп, уҡырға кереп киттем. Уҡып үткәс, мин ул ваҡытта мен әле ятыушы тураһында уйламаным да, сөнки уҡыу бик ауыр, техник фәндәр. Уҡырға эшкә Стәрлетамаҡ ҡалаһына юлландыҡ. Стәрлетамаҡта 5 йыл эшләгәндән һуң, ғаилә сәбәптәре буйынса миңә Баймаҡҡа ҡайтырға тура килде. Баймаҡта мин Баймаҡ дом управления тип әйтәйем дә, шунда эшкә урынлаштым. Өлкән инженер булып, 2 йылдан мине начальник итеп ҡуйҙылар шул дом управлениеның. Ҡалала үткән ябай ғына бер конкурста ҡатнашыуы Әминә Миңдеғол ҡыҙының киләсәген хәл итә лә инде. Уйламаҫтан уңышҡа өлгәшкән беренсе пьесаһы авторҙың яҙышыуға һәләтен асыҡлай һәм әҙәбиәт донъяһына беренсе аҙым булып тора. Пьесалар буйынса конкурстар иғлан иттеләр. Һәр бер
предприятиялар катнашырга тиеш дип әйттеләр. Шулай булгас, мин уйланам да, ул вакытта менин бер мәктәптә укыган Боранбай Скужеман, ул Аксарлак дигән пьеса Сибайда куелгайны. Шуның мин уйланам инде, бу Боранбай язган ничек мин яза алмыйм икән дигән уй килде, бер сәмле уй килде. Шуң ултырып, ошо кайрылмаган атар дигән тәүге пьесаны яздым да, отдел культурага алып барып укыттым инде. Улар охшаттылар, әйдә куйыгыз, 5 кенә кешелек ине ул. Тик эштә бит инде хатын-кызлар бар, егетләр бик катнашырга теләмәделәр, без ул пьесаны куя алмадык. Шуның ошо Боранбай Скуженга укыткач, ул әйтте, әйдәгез Сибайга барайык диде. Мен Сибайда мәшәйбе дигән булды, мин белмәйм әле, уйламыйм да. Режиссерга күрһәтәйек. Шуң килеп, ошо был 99 ел иде. Миңа ул вакытта уже 45 яшь иде. Мин ул баягы өлгергән теге кеше, баягы бөтә яктан да уже эштәмен, эшләп йөрим. Балалар да үсеп биткән инде ул вакытта. Шул режиссер Сәгыйхан Әфләтуллов белән очраштырды. Тиз генә халыкты йыйып алып, артистларны пьесаны укып сыктык. Укып сыкканда миңа һораулар булды инде. Бу нисәсе пьеса, касан яза башладык? Мен ягына яза башладым, әле мин язганым да юк. Тинем инде. Шулай да уларның һәйбәт фикерләрен ишетеп, ыңгай ничектер канатланып кайтып киттем. Ошонан һуң башлана ла инде әдәбиятка карата ныклы кызыксыну. Язучы сәхнә осталары менән танышып, пьесалар язарга тотына. Артистларның шаян һәм кызыклы хәлләренә бай тормышына Әминә Яхинала беренче мәрәкәле осрагы менән барып керә. Ул хәлдә әле лә көлеп иҫкә алалар. Әминә, һин нимә караган? Монда бит застолье бара. Мин теге аны бер уйлап тормам, бу застолье дигәндә нимә булганын да белмәйм. Бу сәнгатьтән алсырак кеше бит инде, производство эшләйм. Булар ашарга һорайдар икән дип, сумка тоттырдым да, буларны доктор ашатып кайтайм әле дип Сибайга юлландым. Буны хәзер һәммән дә аренда итеп биләйләр. Иптәшем белән машинага килеп төштек, сумканы күтәреп, һәм булар барыһына ултыралар артистлар, баягы эште башлагандар. Мин сумканы апарып өстәгә бәйләм әйтәм, ашарга килдем дип, бөтәләр көлеп йөрделәр. Накасы застоль дигән әйбер, ул шитка дигән теге пьесаны кат-кат укыйлар икән, артистларга бүлеп биргәннәр. Мин улар сәйсергә һорай итеп, яңа сагылган. Шулай итеп, шул сәнгать дөньяһы белән танышып киттем. Кеше тормышынан алынган хәлдәрде драма жанрында күрһәтергә яраткан автор бүген үз тормышын әдәбиятһыз күз алдына ла килтерә алмай. Иҗат менән кызыксынып, каләм тибрәтергә ынтылгандарга Әминә Миңдугыл кызының үз кәңәшләре лә бар. Шулай әйтәм, язышкан кешеләр бездә күп ул. Ләкин шул язышкан вакытта максатыңа ирешер өчен бик зур тырышлык һәм ныгышмаллык таләп ителә. Тик шул сакта гына һин уңышка өлгәшәһең. Үзеңнең барып итәһең, өлгәшәһең, үзеңдә канәгатьләнә алаһың. Бик күптәр яшь сакта язышалар, дан бөтенләй ташлап куя. Шулай тормыш тәҗрибәһен нык итеп белер кирәк язышкан кешеләргә. Тормыштан бөтен нәмә алына. Шулай да тормыштан гына алына дип утырмайың. Ул һәр язучының бик зур фантазия булырга тиеш. Чөнки анда бик күп нәмәне үзеңдән уйлап язарга кирәк. Чөнки һәрбер әсәрнең, хикәянең бигрәк тә менә ошо пьеса язганда үзенең кануннары бар. Шул кануннарга язучы буйсынырга тиеш. Тик шул сакта гына һин үзеңнең әсәреңде, драманы, пьесаңды сәхнәлә күрә аласаҡһың. Альмира Ишҡоатова, Алик Ҡадыров, Гөлгөнә Арыҫкилдина, яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән яңылыҡтар хеҙмәте әҙерләгән бөгөнгө сығарылыш тамам. Ә мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!